Қосқанбек Арда. Бақытты отбасында дүниеге келген бақытты жаны. Менің отбасым шағын бір мемлекет. Руым жолда, нағашыларым жаныз. Менің екі әжем, екі атам, екі апам бар. Отбасымыздың қамқоршысы, тірегі әкем. Отбасымызға күн шуағындай жылулық сыйлайтын анашым. Менің анам бізге қыз балаға тән нәзіктікті, имандылықты, инабаттылықты әрдайым үйретіп отырады. Ең бірінші әкелерімді сыйлаңдар, ренжітпеңдер. Жалпы ер азаматты сыйлауды әрдайым айтып отырады. Отбасының жемісі тәрбиелі ұл мен қыз. Ақылды, білімді, қамқоршы үш әпкелерім бар. Менің ізімнен ерген еркетай сіңілім бар. Сіңілімнің аты ұл Жалғас. Ұл Жалғастың атын апам қойған. Артынан ұл ерсін деп ырымдап қойған. Алла тағала отбасымның дүниені қабыл алып, сіңілімнің атынан дүниеге ұл келді. Ұл батырдың аты Мардан. Менің бақытты отбасымда тек қана сыйласты, махаббат, бір-біріне деген құрмет, сүйіспеншілік болады. Мен Қосқанбек